Le matin s'éveillait doucement dans la campagne. Un rayon de soleil traversait la fenêtre de la chambre. Mimi, jeune chat au pelage roux tigré, ouvrit les yeux, prêt à bondir vers une nouvelle aventure. Mais quelque chose clochait. Le panier de sa maman Luna restait immobile. Pas de ronron, pas de regard tendre. Juste le silence. Il s'approcha lentement. « Maman ?» Luna ouvrit les yeux à peine, son souffle faible. « Je suis juste fatiguée, mon cœur. » Mais Mimi sentit tout de suite, ce n'était pas normal. Mimi descendit l'escalier à toute vitesse, miaulant de panique. Les humains accoururent. En voyant Luna, l'un d'eux appela un vétérinaire d'urgence. Quelques minutes plus tard, une femme en blouse blanche arriva. Elle ausculta Luna, fronça les sourcils. Elle a besoin d'un traitement spécialisé. Il faut l'emmener dans un hôpital animalier à 3 heures d'ici. Mais comment ? Il n'y a qu'un train vétérinaire spécial à 18h, après, c'est trop tard. Mimi se figea. Son cœur battait fort. Le ciel s'assombrissait. De gros nuages noirs couvraient les collines. Le vent soufflait déjà dans les arbres. La météo annonce une grosse tempête cet après-midi, dit un humain inquiet. Ils préparèrent vite la cage de Luna. Mais en voulant démarrer la voiture, le moteur refusa de ronronner. La batterie est morte. Pas de taxi ici. Pas de réseau. Le temps s'écoulait. Mimi regardait l'horloge. Plus que 3 heures. Mimi fixa la cage de sa mère, puis la route à travers la vitre. Il sentit une force monter en lui. Il bondit vers le garage, attrapa une corde dans sa gueule, et la traîna jusqu'à la cage. Il la noua maladroitement. Il allait tirer la cage tout seul. Les humains, surpris, tentèrent de l'arrêter, mais un éclair ébra le ciel. Mimi s'élança. Sous une pluie fine, Mimi tirait. Chaque pas semblait un défi. La cage roulait mal sur les cailloux, parfois elle coinçait. Le vent s'intensifiait. Des feuilles tourbillonnaient autour de lui. Mais il n'abandonnait pas. Il traversa le petit bois. Le sentier devenait boueux. Un arbre venait de tomber en travers du chemin. Il grimpa dessus, glissa, se releva. Il pensait à sa maman. Chaque miaulement de douleur de Luna devenait une motivation. Alors qu'il atteignait la vieille route de campagne, un grognement se fit entendre. Un chien maigre et affamé surgit, les yeux fous. Mimi se plaça devant la cage, le poil hérissé, les griffes sorties. Il tremblait, mais il tenait bon. Le chien bondit, mais recula au dernier moment, surpris par le courage de ce petit chat. Il disparut dans la forêt. Mimi tremblait, mais il reprit la route. Le vieux pont était cassé. Il ne restait que des planches branlantes. En dessous, une rivière gonflée par la pluie rugissait. Mimi observa. Puis, lentement, il tira la cage sur les planches. Une à une. Il faillit tomber. Un coup de vent faillit tout emporter. Mais il traversa. De l'autre côté, il s'effondra, haletant. Il pleurait. Mais il savait, le train ne l'attendrait pas. Dans la cage, Luna ouvrit à peine les yeux. « Tu es si fort, mon bébé, je suis fière. » Elle s'évanouit. Mimi poussa un cri. Il reprit la corde. Il courut. La gare était tout en haut d'une colline. La pluie tombait fort maintenant. Le tonnerre frappait. Chaque pas était une douleur. Mimi avait une patte blessée. Il hurlait de douleur, mais continuait à tirer. La cage glissait, tapait contre les pierres. Au sommet, il vit le train. Il cria. Le train siffla. Il commençait à avancer. Mimi bondit vers les rails, devant le train, miaulant si fort que sa gorge brûlait. Le conducteur aperçut la scène. « Stop !» cria-t-il. Les freins crissèrent. Un homme en uniforme sortit du train, prit la cage, ramassa Mimi dans ses bras trempés. À l'intérieur, c'était chaud. Calme. Luna reprit conscience doucement. Elle vit Mimi blottie contre elle. Tu as fait tout ça, pour moi ? Il ronronna, fatigué, les yeux pleins de larmes. Quelques jours plus tard, Luna était soignée, guérie. Elle et Mimi regardaient par la fenêtre d'une chambre d'hôpital.
Il faisait beau. Elle posa sa tête contre la sienne. Tu es mon héros, mon fils. Mon petit lion. Même le plus petit peut accomplir l'impossible quand il agit par amour.